Liua. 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 Máltíð. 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 Andlit. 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 Pítu. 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 Samloka. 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 Thans. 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 Plausa. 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 Út. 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 Nest. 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 Stigi. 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 Ljúga. Ljúga. Máltíð. Máltíð. Andlit. Andlit. Pítu. Pítu. Samloka. Samloka. Thans. Thans. Plausa. Plausa. Út. Út. Neðst. Neðst. Stigi. Stigi. Stórt. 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 Lána. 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 Borða. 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 Ungur. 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 Ungur.
Brjálaður. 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 Faðir. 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 Blautur. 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 Gefa. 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 Hestur. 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 Klára. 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 Stórt. Stórt. Lána. Lána. Borða. Borða. Ungur. Ungur. Brjálaður. Brjálaður. Faðir. Faðir. Blautur. Blautur. Gefa. Gefa. Hestur. Hestur. Klára. Klára. Pipar. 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 Sonur. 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 Stöðva. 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 Hádegismatur. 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 Flugdreka. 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 Frente. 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 Lögreglumaður. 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 Steikja. Steikja. Steikja.
Steikja. Ódýr. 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 Flytja. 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 Pipar. Pipar. Sonur. Sonur. Stöðva. Stöðva. Hádegismatur. Hádegismatur. Flugdreka. Flugdreka. Frændi. Frændi. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Steikja. Steikja. Ódýr. Ódýr. Flytja. Flytja. Hundur. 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 Stór. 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 Rétt. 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 Benda. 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 Gelta. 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 Drykkur. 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 Föt. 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 Föst. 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 Sokkar. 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 Vörður. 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 Hundur. Hundur. Stór. Stór. Rétt. Rétt.
Benta. Benta. Gelta. Gelta. Drykkur. Drykkur. Föt. Föt. Fast. Fast. Sokkar. Sokkar. Vörður. Vörður. Senda. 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 Frænka. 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 Skilja. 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 Binda. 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 Levante. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Lágt. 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 Bara. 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 Önd. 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 Deyja. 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 Senda. Senda. Frænka. Frænka. Skilja. Skilja. Binda. Binda. Lifandi. Lifandi. Á bak við. Á bak við. Lágt. Lágt. Bara. Bara. Önd. Önd. Deyja. Deyja. Veður.
Veður. Veður. Veður. Klukka. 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 Athuga. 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 Þurrt. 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 Læra. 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 Langt. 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 Fara. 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 Dapur. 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 Verksmiði. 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 Reiðufé. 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 Veður. Veður. Klukka. Klukka. Athuga. Athuga. Þurrt. Þurrt. Læra. Læra. Langt. Langt. Fara. Fara. Dapur. Dapur. Verksmiði. Verksmiði. Reiðufé. Reiðufé. Þörf. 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 Hlátur. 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 Sofa. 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 Hákarl. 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 Hákarl.
Vinnur. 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 Armur. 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 Pennaveski. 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 Gult. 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 Sigur. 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 Fá. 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 Þörf. Þörf. Hlátur. Hlátur. Sofa. Sofa. Hákarl. Hákarl. Vinnur. Vinnur. Armur. Armur. Pennaveski. Pennaveski. Gult. Gult. Sigur. Sigur. Fá. Fá. Syngja. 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 Olboa. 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 Sykur. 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 Reyna. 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 Þyrstur. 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 Finna. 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 Sjá. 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 Spyrja. Spyrja. Spyrja.
Spyrja. Umferð. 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 Giftast. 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 Syngja. Syngja. Olboa. Olboa. Sykur. Sykur. Reyna. Reyna. Þyrstur. Þyrstur. Finna. Finna. Sjá. Sjá. Spyrja. Spyrja. Umferð. Umferð. Giftast. Giftast. Grænmeti. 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 Matur. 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 Hreinsa. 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 Svartur. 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 Äpple. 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 Morgunmat. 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 Bæði. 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 Segja. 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 Fullur. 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 Á. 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 Grænmeti. Grænmeti. Matur. Matur. Hreinsa. Hreinsa.
Svartur. Svartur. Epli. Epli. Morgunmat. Morgunmat. Bæði. Bæði. Segja. Segja. Fullur. Fullur. Á. Á. Skilaboð. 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 Kvöldmatur. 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 Fiðrildi. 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 Villtur. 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 Eldhús. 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 Mynd. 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 Vöðva. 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 Ömmu. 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 Foreldrar. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Skilaboð. Skilaboð. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Fiðrildi. Fiðrildi. Villtur. Villtur. Eldhús. Eldhús. Mynd. Mynd. Vöðva. Vöðva. Ömmu. Ömmu. Foreldrar. Foreldrar. Horfa á. Horfa á. Lækna.
Lækna. Lækna. Lækna. Frábært. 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 Draumur. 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 Tungumál. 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 Auðvelt. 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 Mála. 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 Læknir. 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 Þunnt. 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 Vé. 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 Fangelsi. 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 Lækna. Lækna. Frábært. Frábært. Draumur. Draumur. Tungumál. Tungumál. Auðvelt. Auðvelt. Mála. Mála. Læknir. Læknir. Þunnt. Þunnt. Vé. Vé. Fangelsi. Fangelsi. Háls. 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 Höggva. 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 Kaupa. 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 Skjaldbaka. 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 Skjaldbaka.
Lítill. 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 Hætt. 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 Fjölskylda. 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 Black. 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 Nemanti. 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 Háls. Háls. Höggva. Höggva. Kaupa. Kaupa. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Lítill. Lítill. Hætt. Hætt. Fjölskylda. Fjölskylda. Black. Black. Nemandi. Nemandi. Fjólublátt. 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 Maur. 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 Hrópa. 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 Mynd. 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 Dalur. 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 Strokleður. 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 Fluga. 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 Borga. Borga. Borga.
Borga. Áhyggjur. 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 Hreint. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Maur. Maur. Hrópa. Hrópa. Mynd. Mynd. Dalur. Dalur. Strokleður. Strokleður. Fluga. Fluga. Borga. Borga. Áhyggjur. Áhyggjur. Hreint. Hreint. Pils. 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 Litur. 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 Nef. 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 Elda. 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 Próf. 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 Klæðast. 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 Saman. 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 Ljótt. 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 Keira. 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 Skera. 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 Pils. Pils. Litur. Litur. Nef. Nef.
Elta. Elta. Próf. Próf. Klæðast. Klæðast. Saman. Saman. Ljótt. Ljótt. Keyra. Keyra. Skera. Skera. Kalt. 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 Rannsók. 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 Stígvél. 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 Krít. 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 Skref. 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 Silver. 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 Læsa. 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 Vaxa. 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 Kýr. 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 Yfirmaður. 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 Kalt. Kalt. Rannsók. Rannsók. Stígvél. Stígvél. Krít. Krít. Skref. Skref. Silfur. Silfur. Læsa. Læsa. Vaxa. Vaxa. Kýr. Kýr. Yfirmaður. Yfirmaður. Reiðhjól.
Reiðhjól. Reiðhjól. Reiðhjól. Móðir. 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 Hæð. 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 Svín. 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 Afsökun. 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 Húð. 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 Bros. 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 Atkvæði. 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 Glóm. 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 Heimsækja. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Móðir. Móðir. Hæð. Hæð. Svín. Svín. Afsökun. Afsökun. Húð. Húð. Bros. Bros. Atkvæði. Atkvæði. Glóm. Glóm. Heimsækja. Heimsækja. Turn. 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 Súr. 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 Snákur. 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 Grár. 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 Grár.
Strand. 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 Hlaupa. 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 Hníf. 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 Tilstaðar. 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 Synda. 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 Dýrst. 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 Turn. Turn. Súr. Súr. Snákur. Snákur. Grár. Grár. Strönd. Strönd. Hlaupa. Hlaupa. Hníf. Hníf. Tilstaðar. Tilstaðar. Synda. Synda. Dýrst. Dýrst. Hratt. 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 Selja. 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 Setja. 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 Hattur. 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 Njóta. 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 Breyting. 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 Hvíld. Hvíld. Kvíld. Kvíld. Minni. Minni. Minni.
Minni. Reiður. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Hratt. Hratt. Selja. Selja. Setja. Setja. Hattur. Hattur. Njóta. Njóta. Breyting. Breyting. Hvíld. Hvíld. Minni. Minni. Reiður. Reiður. Í kring. Í kring. Starf. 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 Þumalfingur. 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 Kanína. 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 Von. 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 Era. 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 Telja. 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 Skáldsaga. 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 Hlusta. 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 Par. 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 Eftir. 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 Starf. Starf. Þumalfingur. Þumalfingur. Kanína. Kanína.
Von. Von. Era. Era. Telja. Telja. Skaldsaga. Skaldsaga. Hlusta. Hlusta. Par. Par. Eftir. Eftir. Svaraðu. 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 Baka. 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 Bera. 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 Stolt. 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 Bein. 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 Íþrótt. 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 Jakka. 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 Skrifa. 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 Fiskur. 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 Svaraðu. Svaraðu. Baka. Baka. Bera. Bera. Stolt. Stolt. Bein. Bein. Veit. Veit. Íþrótt. Íþrótt. Jakka. Jakka. Skrifa. Skrifa. Fiskur. Fiskur. Hringja.
Hringja. Hringja. Hringja. Lexía. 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 Y. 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 Chova. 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 Stol. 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 Meth. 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 Earth. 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 Tannlæknir. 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 Lof. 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 Skófur. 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 Hringja. Hringja. Lexía. Lexía. Í. Í. Tjóða. Tjóða. Stól. Stól. Með. Með. Örn. Örn. Tannlæknir. Tannlæknir. Lof. Lof. Skófur. Skófur. Diskur. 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 Erfitt. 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 Teikna. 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 Kartöflu. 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 Kartöflu.
Óhreint. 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 Fljótur. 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 Aftur. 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 Mark. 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 Kvenkyns. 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 Lím. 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 Diskur. Diskur. Erfitt. Erfitt. Teikna. Teikna. Karteflu. Karteflu. Óhreint. Óhreint. Fljótur. Fljótur. Aftur. Aftur. Mark. Mark. Kvenkyns. Kvenkyns. Lím. Lím. Mjólk. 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 Stjóri. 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 Ást. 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 Nota. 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 Skór. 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 Svangur. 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 Höfrungur. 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 Dóttir. Dóttir. Dóttir.
Dóttir. Hjúkrunarfræðingur. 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 Mús. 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 Mjólk. Mjólk. Stjóri. Stjóri. Ást. Ást. Nota. Nota. Skór. Skór. Svangur. Svangur. Höfrungur. Höfrungur. Dóttir. Dóttir. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Mús. Mús. Minnisbók. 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 Áður. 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 Munni. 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 Kennari. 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 Gleði. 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 Vatn. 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 Líkami. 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 Sterkur. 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 Niður. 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 Gott. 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 Minnisbók. Minnisbók. Áður. Áður. Munni. Munni.
Kennari. Kennari. Gleði. Gleði. Vatn. Vatn. Líkami. Líkami. Sterkur. Sterkur. Niður. Niður. Gott. Gott. Ýta. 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 Fingur. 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 Áætlun. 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 Nautakjöt. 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 Öga. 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 Garður. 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 Falla. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Stemma. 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 Sapna. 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 Ýta. Ýta. Fingur. Fingur. Áætlun. Áætlun. Nautakjöt. Nautakjöt. Öga. Öga. Garður. Garður. Falla. Falla. Aftur á bak. Aftur á bak. Stemma. Stemma. Safna. Safna. Snúa.
Snúa. Snúa. Snúa. Etja. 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 Taka. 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 Hoppa. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Skál. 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 Kaldur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fyrirgefðu. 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 Snúa. Snúa. Etja. Etja. Taka. Taka. Hoppa. Hoppa. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Skál. Skál. Kaldur. Kaldur. Fara framhjá. Fara framhjá. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Blæs. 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 Grípa. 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 Halda. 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 Maga. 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 Maga.
Fátækur. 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 Dyrnar. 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 Hafa. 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 Koma. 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 Refur. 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 Blæs. Blæs. Grípa. Grípa. Halda. Halda. Maga. Maga. Fátækur. Fátækur. Dyrnar. Dyrnar. Hafa. Hafa. Koma. Koma. Refur. Refur. Grænn. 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 Öxl. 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 Kennslustofunni. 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 Bók. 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 Mjög. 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 Välja. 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 Rakvel. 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 Blár. Blár. Blár.
Blár. Gamall. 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 Drepa. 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 Grætt. Grætt. Öxt. Öxt. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Bók. Bók. Mjög. Mjög. Velja. Velja. Rakvél. Rakvél. Blár. Blár. Gamall. Gamall. Drepa. Drepa. Þykkt. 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 Hægur. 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 Hugrakkur. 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 Mikið. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Setja. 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 Manna. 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 Hata. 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 Brjóta. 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 Illa. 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 Þykkt. Þykkt. Hægur. Hægur. Hugrakkur. Hugrakkur.
Mikið. Mikið. Líta út. Líta út. Setja. Setja. Manna. Manna. Hata. Hata. Brjóta. Brjóta. Illa. Illa. Tá. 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 Kenna. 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 Hugsa. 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 Bursta. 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 Bjóða. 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 Einsog. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Blóð. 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 Þvo. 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 Slæmt. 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 Tá. Tá. Kenna. Kenna. Hugsa. Hugsa. Bursta. Bursta. Bjóða. Bjóða. Einsog. Einsog. Skipta um. Skipta um. Blóð. Blóð. Þvo. Þvo. Slæmt. Slæmt. Froskur.
Froskur. Froskur. Froskur. Íþróttir. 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 Veiði. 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 Klíantur. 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 Póstur. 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 Ein. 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 Vilt. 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 Segðu. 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 Ganga. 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 Fótur. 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 Froskur. Froskur. Íþróttir. Íþróttir. Veiði. Veiði. Klíantur. Klíantur. Póstur. Póstur. Ein. Ein. Vilt. Vilt. Segðu. Segðu. Ganga. Ganga. Fótur. Fótur. Brú. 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 Hringur. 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 Gráta. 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 Gafall. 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 Gafall.
Leika. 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 Skirtu. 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 Stóraðir. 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 Sætur. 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 Tönn. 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 Geitur. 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 Brú. Brú. Hringur. Hringur. Gráta. Gráta. Gafall. Gafall. Leika. Leika. Skirtu. Skirtu. Stóraðir. Stóraðir. Sætur. Sætur. Tönn. Tönn. Geitur. Geitur. Fjarverandi. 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 Yfir. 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 Svínakjöt. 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 Köttur. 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 Skýjað. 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 Falleg. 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 Brjósti. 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 Tala. Tala. Tala.
Tala. Fótbolta. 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 Ferð. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Yfir. Yfir. Svínakjöt. Svínakjöt. Köttur. Köttur. Skýjað. Skýjað. Falleg. Falleg. Brjósti. Brjósti. Tala. Tala. Fótbolta. Fótbolta. Ferð. Ferð. Skæri. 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 Draga. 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 Nú. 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 Tvöl. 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 Bitur. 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 Teningar. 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 Sprengju. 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 Fein. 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 Gera. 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 Leva. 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 Skæri. Skæri. Draga. Draga. Nú. Nú.
Tvöl. Tvöl. Bitur. Bitur. Teningar. Teningar. Sprengju. Sprengju. Fein. Fein. Gera. Gera. Lifa. Lifa. Lesa. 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 Höfðingja. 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 Hrísgrjón. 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 Fylla. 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 Standa. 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 Björn. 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 Takk. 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 Örlög. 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 Ferðast. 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 Leyndarmál. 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 Lesa. Lesa. Höfðingja. Höfðingja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fylla. Fylla. Standa. Standa. Björn. Björn. Takk. Takk. Örlög. Örlög. Ferðast. Ferðast. Leyndarmál. Leyndarmál. Flugvél.
Flugvél. Flugvél. Flugvél. Stutt. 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 Brauð. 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 Veikur. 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 Sína. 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 Dýragarðinum. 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 Biðja. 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 Fylgja. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Hönd. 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 Flugvél. Flugvél. Stutt. Stutt. Brauð. Brauð. Veikur. Veikur. Sína. Sína. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Biðja. Biðja. Fylgja. Fylgja. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Hönd. Hönd. Reykur. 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 Pólu. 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 Ert. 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 Ungfrú. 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 Ungfrú.
Hár. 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 Ljón. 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 Skrifborð. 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 Kjúklingur. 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 Ótti. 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 Fíl. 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 Reykur. Reykur. Pól. Pól. Ert. Ert. Ungfrú. Ungfrú. Hár. Hár. Ljón. Ljón. Skrifborð. Skrifborð. Kjúklingur. Kjúklingur. Ótti. Ótti. Fíl. Fíl.